izgore, duša vam i ja izgore, more kabljemo sve izgore nive. Kabljemo sve izgore nive. Ej, majstore, majstore, ave, majstor kad si je, sas pesmu ravoti, vidi, vidi, znaješ si ga zanat, ej. Ti ga vidi ovoj, gledaj što si ga naprije, kutić, bre, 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 zlat miru. Ti kako kažeš, ti kako kažeš. Ej, ama malo si ti prljav zanat samo, veš. Nekako, što znam, ruke, gledaj, crni katran, ej, da bi rukavica bilo to, a, rukavica. Ама ја имам занат, само моји бели руке, гледе, ја казне пишуј, а и плюсам со овој корону, бе, нон-стоп ги мију, бе, теравне на работу по 5-10 пут дневно. Еј, мајстре, да ти кажу нешто, от што ги мију, често, слој по слој, слој по слој, скина се, а бе, искочи прљавшти на све, појави си и оно што сам пишувае да препишују математику у трећо одделение. А да престанеш да млатиш више празну сламу, i dosta više s tije tvoje gluposti. Dobro je što... Nego 200 evra izvadi ako sakaš da ti ga pravo auto. Koliko? 200 evra, drugarče. 200 evra? Da. Za kvar 200 evra? Majstore, slušaj, daj ve ovoj, ću ga iscepam ako treba onoj kaznu što ti ga pišao nepo. Na moj 200 evra živ ti se. Gledajte, kažu, baš kašto kako iscepamo, to jest kje go iscepaš onaj kaznu od 200 evra što go piše. Da? Nego još 200 evra kje treba da dadeš ako sakaš da se pravi. Aman be čare, nema li nešto be, pa de be majstor be, toko li je kvar, što mu je majku mu? Napravi je si kratak spoj. Kratak spoj? Kratak spoj. Koliko be taj kratak spoj, koliko? Kratak spoj, majstore. Majstore, pa ti be nekako malce da ga produžiš taj spoj, pa da projdu bar sa 100 evra, a? Ne li može? Da ga produži spoj. Pa produži ga spoj malo, na pola da ga. I da ga iscepaš kaznu, a? Ček, iscepam kaznu, ne čare, šta? Dobraj, ajde, ajde od te. Bez pare? Ne, kje ga iscepaš kaznu, kako bez pare, ajde. Dobro, kazna iscepana, bravo. Doma je stara. Ajde, ajde. Hvala ti, ajde, napravi ga, ajde. Pa kje se javiš da dojdu, ne li? Ajde, ajde. Čivu, čivu, čivu. Продужу спойма. Кој искочија на крајве со смени цајцаве, јака искочија.